nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ahejeje guha umubonano nyakubahwa umushikiranganje wa mbere w'ubwami bwa Eswatini. Umushikiranganje wa mbere muri uwo mubonano yafasha akanya ko gukeza bimwe bivuye ku mutima nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi kuko ingene inama yahuje abakuru b'ibihugu n'amareta bo muri soko rusangi ya Komesa yatunganijwe neza kandi kagenda neza anamukeza kuko ari wasigaye aramutswa uwo muryango. Kabaye n'akaryo kumushikiriza ubutumwa burungitswe n'umwami wa Eswatini bw'icifuzo cyo gukomeza imigenderanire hagati y'ubwami bwa Eswatini n'igihugu c'u Burundi biciye mu gushigikirana mu bisata bitandukanye. Nyakubahwa umushikiranganje wa mbere w'ubwami bwa Eswatini yafashe n'akaryo ko gukeza nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ku mahigwe menshi asanzwe ari mu gihugu c'u Burundi cane mu gisata c'uburimyi aho hari isimera umwimbo mwinshi imvura. Ivyo rero bigatuma igihugu c'u Burundi kiba mu bihugu bike bidasanzwe bikura imfungurwa hanze y'igihugu. Ni kuvuga yuko igihugu c'u Burundi cikwiye mu vyerekeye kugaburira bene gihugu. Ivyo rero vyamuhaye akaryo ko gusaba umukuru w'igihugu c'u Burundi yuko hoba gutsimbataza imigenderanire cane mu gisata c'ubudandaji kugira ngo umwimbu w'u Burundi dushobore kuwushora hanze mu bindi bihugu na cane mu bwami bwa Eswatini. Ico cifuzo rero nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yagishigikiye aranashigikira intumbero y'u Burundi yugiye gutsimbataza iyo migenderanire. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yafashe n'akanya nawe nyene ko kubashimira ko nabarashoboye kwitaba iyo nama no kurungikana indamutso ku mwami wa Eswatini.